warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oi dunsana-dunsana, ambo disuruh pulau oleh Nada Musik Rekor Bukit Tinggi untuk mau ya kalian bahas setuju? Setuju. Kita perkenalkan pemain keyboard itu Caca Caniago. Akang Sunda. Dan ambo sendiri Edi Coto enak dicium cewek montok. Yuk kaladang mari kaladang batanang padi. Ambo kuncang di dalam kaleng sanak batanang maisi. Setuju? Setuju. Oke, musik. Jadi ama abah minantu balikan sopa joku lambu ale lantai lapiat piludu lamari kaco nanti go pintu Ale lantai lapiat piludu lamari kaco nanti go pintu. gue ale dan tangguang 7 hari dalam seminggu ala batanang tuan manjago mbak main kini kita dahulu. Hati-hati sanak maisi kalau salah tangguang sendiri. Sana kita mulai main lagi. Main capek kita pantun sabar saja. Elok sanak menjago. Batu pertama apa angko iyo basuo Halimah hatinya rusuh coret nomor 57. Oi malompe janganlah tagak tua tantu nomornya ampe 7. Iyo si Inam suka begadang dicoret nomor 60 pasang. Ilaui basa cendawan tumbuh kumbang sarakah akini manggilo kalah jo manang awak usah bagaduah edi cabui 27. Kalah jo manang kawan usah bagaduah lah tak cabui nomor 27. Sana itu nak bulu ayam mau cabui dah. Angko nanti cabui. Ambo goyang ambo kuncang iyo batu nan di dalam kaleng kini angke batu kembali iyo si Jampang jago Betawi jago silat jago bela diri nomor 1 jalan sendiri iyo selikur anda kan tahu tantu nomor 21 lah tagak kini tiang gantuangan angko sabale iyo di tangan. Hati-hati kawan membilang mama ambo enan di belakang. Woi kuncang di sana di belakang. Yo kanda punya pinta balaku. Sana memilih ambo balaku.
bao anak tanggiri de ulah sugi matonyo yo manusia eka jantuang hati 32 angko basuo hati-hati tuan maisi iya jadi sana abul dia abul dia puncak ayo jadi amat bab minantu balikan sopa joko lambu ale lantai lapyak babulu lamari kacunan 3 pintu ale lantai lapyak biludu lamari kacunan indah bab pintu Api kumua totonan nampe basimpang yo kali monang ejan rusuh ikan tak dape badan dingin nande baranang si 70 lah ampe sinan angko kita pasang kunjang main kita kembali apa angko nandun sana cari ai ala pulang muncak baburu dicoret nomor 71 iyo ina menduduknya di pintu coret angko 61 ayo tamban di dalam puke tantu nomornya 80 ampe Merapi enanjo singgalang nomornya 90 pasang samsidar eba kacau mato nambah cilale di pipinya bantuak bana kurang rumah ambo 85 masuk gua barang uniko oh ya sana kita akurkan dulu ya barang uniko ya Cari.